Pandai mangicek ka urang, batuyak-tuyak ka urang kampuang, mangicek ka urang, ha? Kana guno balaki tu, awak lah balaki. Ah, tapi sibuk jo nyo lai mancari pitih. Ah, mancari pitih. Kana guno balaki tu. Ah, kalau aden iyo balaki, sanang-sanang sen duduak itu rumahnyo. Ndak sibuk den mancari pitih doh. Ah. Yo, akah-akah den kicek malah. Kau nampak bagunjang-gunjang ka urang tu. Ah, urusannyo di kau. Kok ka mancari pitih den, kok pandai kami mancari pitih, urusannyo a di kau. Kok ka manolong laki, a. Bakicek-kicek na guno balaki, guno balaki. Awak jo mancari pitih panek-panek. Nah kau iyo, lah jaleh kau den kicek ka kau iyo bala. Ha. Kami kua, mantu aden kua mancari pitih kua, laki adonyo. Ka laki lai karajo, batambah lo mancari pitih. Lah jaleh di kau, kau iyo. Ah, mambali sate ko tunggu pitih ko dari laki dulu. Kalau mode aden ko, ko yo ka bali sate, bali lontong, bali martabak, ka bali kolor, ka bali kutang. Ah, ndak paralu manunggu dari laki doh. Pandai ko mangicek jaleh ko. Kalau awak ko leh ko iduik ko yo. Elok dietong, buruak disabuik pulo. Kau elok sun ko etong. Ah, beko mato di ko yo kini sanang laki ko mancari manimo manampuah pitih seko dari rumah dari laki ko tu ah. Ko apo-apo ko mintak ka laki. Ah, buruak disabuiknyo ko etong pulo, jan elok se nan ko etong, buruak disabuik tu ko etong balak. Iyo, akah kau. Ah, nan sibuk jo urang, urusan urang. Se ko ka mancari pitih urang ko indak, ah, urusannyo di kau. Ah, kau buruak lo nan kau kaji, kau buruak tu, kau kaji lo tu, kau sabuik buruak eh. Mati capek laki ko beko. Ka baa lai, ha? Mangango ka sia ka mintak pitih, ka antu balau ka mintak pitih. Ah, bangkrut laki ko beko. Ah, baanyo. Ah, beko baru tasuo di kau nan kau kicekkan urang nan sibuk. Beko den rabah lo utak kau mode ko ah. Ah, sibuk se kau ngicek an. Alah balaki, lah balaki. Ah, kana guno balaki tu, sibuk jo mancari pitih. Lah jaleh kau nyo elok dietong. Ah, buruaknyo disabuik pulo. Mano tau di kau ko, ha, babini baliak laki ko beko nan banyak pitih tu beko ko, ha. Ka manga kau? Ka mangango sajo kau, ka mangaduah dunsanak kau. Kok iyo lah amuah dunsanak kau manolong. Ah, lah jaleh di kau. Jadi kalau awak iduik ko di kau yo. Ndak paralu doh, padia se lah kok sibuknyo mancari pitihnyo, ado balaki, lakinyo karajo. Padiakan sajolah. Ha. Kalau mode-mode kami nan sibuk mancari pitih ko laki, ado laki bakarajo, kok mamintak-mintak nak bali cincin, nak ka bali kutang, nak ka bali sate, nak ka bali lontong, indak mamintak ka laki dulu doh. Nah kau iyo, mambali sate lu kau tunggu pitih kau di laki kau dulu. Kok mambali apo manampuang ka laki kau. Ah, memang iyo itu tanggung jawab laki, tapi jan elok dietong se nan kau apoan, buruak disabuik kau sabuik stek. Babini laki kau baliak ka banga kau. Ha, kapandaian kau ndak ado doh. Ha? Ah, ka mangaduan sanak kau. Ah, mati laki kau beko, kok bangkrut bisnisnyo beko, ka manga kau. Iyo, kalau kami iyo nyo, kalau awak dipasang sanang ajo laki di rumah, ndak buliah mancari pitih dinyo doh. Oi, taun. Ah, karambia tumbuang karambia tau di kau. Padia se lah urang-urang nan mancari pitih ko di kau tu yo, inyo dek biaso semangat kerja kerasnyo tu ado, ado tabungannyo. Beko kok buruak-buruak tasabuik ko, kok ado nan paralu, ado pitihnyo nan lain, ndak marok laki doh. Beko den puruakan ko, rumpuik ko ka muncuang ko balah seso kau. Nak sanang-sanang surang se lah ko laki kau. Ah, tapi bisuak beko ko, kok mati dulu laki kau, kok bangkrut laki kau beko ko. Ah, kok babini do baliak laki kau, ija manyeso ka guru sanak. Ah, kami tu nan kami pikia lah jaleh kau. Ah, kok nyampang dulu mati laki, kok nyampang beko babini, kok manga cara iduik cara mati lah. Buruak disabuik nan kami pikia lah jaleh kau, kau tu tak kau dah. Beko den puruakan ko. Rumpuik ko muncuang ko balah sibuk seso sen kau. Kok ka nak mancari pitih kami. Ha? Urusan di kau. Kau iyo mamintak baliak, ah, nyo dulu kau tunggu laki kau dulu. Kalau nan kami-kami pekerja keras ko tau di kau nak. Ha. Tak paralu dari laki manampuang dulu, nan pitih laki tu bisa lo diandokan tabungan. Kau pandai se kau ngicek bala. Ya kau, seso kau jurang bala. Ya kau den puruakan rumpuik ko ka muncuang ko tu beko ah. Ah, buliah apo, kanyang muncuang ko tu jan mampatuyaan urang sen. Pandai kau. Oi, sanang di laki. Di laki kami sudah selelok, nak buliah cari pitih. Nak ti kau, kau se lah bisuak kok babaa laki kau, kok bangkrut deh, kok ka babini baliak, kok mati dulu. Jan manyeso dunsanak kau, asa jan manyeso dunsanak. Tu dari kini pikia utak kau. Jan elok-elok sen kau etong. Buruak-buruak tu kau sabuik lu saketek lu tarang bala. Iko deh, kuah, ya kau. Puruakan ko beko kuah. Rumpuik ko muncuang ko muak lah, sabalah nan seso se di urang. Mancari urang nak cari salah. Pado kau kang suko di rumah bala. Laki ko kuah nan lakak je balok ko bala. Tarang ari pangka turiak ko tu babal tu. Urusan urang.